khatni ninglei riu dangmei kanei ruina zaylou puni the. Kumna program kahowmei swna number one aniu guay meic guayna khou du khou arrival of dignitaries khou twn tei aniu tuang stage gaymei aniu hu khou kasiamlou bammei twn tei bam laalou di khang kumna ai ruina kazanc thay mak khe, list tei kum kau pat lani the. Guay riangmei khou aniu mei khou tei meic guayna thow dingna na ke, guangmei ganv khou tei meic guayna thow dingna baanv khulou khou. Nreymei khou aniu tuang chief guest kazanc Sabi Mrasa khou Sri Kamkhuga Paukam Song, Executive Secretary TRCP Assam Manipur. Kumna mathangc khou aniu tuang asa kampui tuang guest of honour laalou bammei kazanc Sabi Mrasa Biganv khou Sri Lingni Hai Rongmei. Then mathangc tei na swna aniu tuang dais khou guanglou kadiu khang zang hei bammei mathangc khou list khou amu, aniu tuang TRC Khapung Valley amu sw bammei Kandina Gonmei, Khapung Valley khou kulakpa sw bammei Sri Gairirei Rongmei kamei tei aniu tuang dais khou guangna bam laaloumei sw diu. Khangriu Gangmei Gaanvsang kamei ta kaipouc guang bam khwan ni tei aniu tuang dais khou tei guangna bam laaloumei sw kan diu. Kumna na bam naina damlou diu. Mathangc khou Sri Ramguk Gangmei aniu Khapung area tuang secretary. Khangsu sanei tuang phungna bammei kakaipouc kani dais khou bam laaloumei sw kan diu. Aniu bam naina damlou guang guayna. Hei ta guay na mei guayna mei bam ta dungc ta le. Mathangc khou aniu Peyna, ram ko. Paotingkauh Ravguangc, pasumeipu, patameipu, tammeipu, zanmeipu, suaihiam zauzian thaymei, suaihiam manzanmei Paotingkauh Ravguangc le. Sei anu TRC kaguayna rui na, nang khung nang zaeng la lana, nang cham nang riak khou tan bam rui bammei, thasuan bammei, latkai dukai thasuan khang, tan tha rui tha ni tan gay tan khang na twna, conference pat lana sei hei, nang tau nang na guay na, nang ma guang nang tau nang bam rui bam the. Meic lung khou tan tha rui tha khou, sa tha khwan tha puni, latkai dukai thasuan lana, tan gay tan ngammei thu, Paotingkauh Ravguangc dam, suaihiam zauzian na tiilou tho. Kumna mbaanv khou nang mei maansei nunc tiilou zam de. Kum riak khou rui na, TRC kaguayna rui na, nang cham nang riak khou nang lat sa nang lung suan nang bammei kaguay guay, meic kingmei kumei chat ti cha palou, baanv panty khou thasuan sw rui na, jati kaguayna khang khang, phuamling khang lung khang lung ga lung thaeng lung dai rui na, officer lung kapatni, phuamling tina lung khang nang rui suaihiam zauzian tei, tiamei dai na kaguay khou nang rui suaihiam ti tei lung tho twna tau hei. Kahaw thau na pi ganv khou nang bang pu ai suaimei paap twmei lam di kamei rui, na pa na pa gay nang khou silou the, Paotingkauh Ravguangc. Karum. Sei, Ravguangc khou rui khou kum rui a tuang conference khou rui na sei, mei mei ganv nunc kumna, nsaeng zaeng khou Ravguangc tuang suaihiam phangna, saeng tuang saeng dai tuang dai mak nga bam ru tho, ai tu ru si. TRCP Khoupum area rui na lang bammei khou lui mak kan mak sini. Kar bi mak sini kar na sa bam sini sei. Chief guest sw bammei kazanc saliuna sa pu ganv khou, Khanphu Gapou, kamei, Kamsuan, TRCP Executive Secretary AMN, kamei rui na council mei khim swna represent swna sei nang dungc tangclou bammei hei kanganv makna, thuanmei ndauh tuang e. Khatni katuang colleagues guay kazauhna kai tangclou bammei khang khatni thuanmei ndauh tuang e. Kaneimei khou, gansw gandai nunc, ganvchang nunc, khatni nampui nampu sw bammei nunc, kai tuang kachap khou ding tanna ding bammei nunc, kanu guay rui na gang dungc na nangniw phium khou gang dungc tangclou bammei, hei tuang kamung khou gang la tangclou bammei guay khatni thuanmei ndauh tuang the. Kathumhmei khou, khangsu khangsu, khangkanmei, khatni chabuan nunc, khatni mathianmei, twna na samna ra phumpui, sei hei tuang kamung khang lung lou lana taanv chitmei azuh nai bam sini, sei kazauhlou tei nuh mak ding e twna kailou lana, kadanc patlouna mei tuang mung khang gang tangclou bammei guay khatni thuanmei ndauh tuang the. Kumna sa saeng la the, meic guayna kaganv nei taumei thei rayna, meic guay nunc mei tuang discussion, sei mei naimei tuang general tuang conference tuang motive ta tina, katuang madanmei ta laatow khang meic guayna makum silou khou, ravgay gaymei maansei na kam sa mak sini ganv khat kanei ni saloumei tuang latkaeng hei, kagi naimei ta king lana mei tuang conference hei kathay thayna, kailuang kailuang ta dat bian tuang taanvmei tuang taanc pat ngammei puipu swna bam khang de ni, buna meic guayna khou karian thay khang the. Meic guayna kang tang bammei guay, thuanc ni e samei tuang lat bam hei, hei khou salouna organizing committee biak tei rina, ai, hing swna dawlou tuang the, meic guayna thuanc ku the. Suan tei de kathumh. TRC, thiammei daihmei, tumei gaymei, thiam khou, meic guayna, ei kummei tuang General Third Conference khou, gang kaduai runa, tii mapung pha runa bammei kaguay ta ni thungc kumei ndauh e. Kumna, asei hei, sansimei sa ni the, program hei, thuina, lou thuan rui ta kei ti thu, gay ni tuang the tiki, sansimei tuang program ni nai ti khou ruina kumna nian the, nianmei rui kazauhna, meic lungning khou, chamdan gangmei tuang tei sa tang ngam pra the twna ai kumna ning e kazaeng thu, kaganv hei taw hei khwang u kei ka the, kei kazaeng ruina, alana ruina, khwang makhai, khwang khai kaganv la rui bam dat tini, meic gaymei tuang ning ni hei, mpeyna kai tuang e twna ai kumna kakhan pat the, khan pat zaeng ruina, ai sa bammei, loss of religion is loss of culture and identity twmei tuang lam khou hei, duina na, saloumei, sa ti ganv khou hei, meic gaymei tuang ning bam, meic gaymei ruina, hymna, kinglou ti ganv khou, king zu zu ngam khang thu sa pat thay plak khe tiki, program tei thui nuh khang kumna salou khang di the. Kumna rey tap tammei khou, aniu hei ta kummei zat cho. Aniu Zeliangrongmei, Ruangmei, Kabuimei samei ta kummei zat cho twna. Number one, aniu ruina kathay khang nai e. Mei khou, aniu pupouc, aniu tuang, theidau mei ruina, tingkauh Ravguangc rui twna, lungcham gangmei ganv khou ruina, aniu Zeliangrongmei, aniu Ruangmei, Kabuimei zat hei khou, tingkauh kakhuna puan twna, aniu ti hei, thayna, kumna gang tuang the. Mathangc mathangc kumna, tingkauh Ravguangc khou ruina, patna, lungc guangmei zat the, aniu tingkauh Ravguangc tuang kake kata the, kakhuna puan the, samei hei, thiammei daihmei, mu makna bam e, kumna mu makna bammei tei asei ni, thiammei daihmei kaguay khou, remind ti swlou dat pi tuang e. Kumna, tingkauh Ravguangc khou ruina, tiam pat bo. Aniu kakhuna puan. Maansei nana kakhuna puan na sa pat the. Mei tei duhmei tuang, saekmei tuang explanation sw ti tei. Sei kaganv makpui zaeng ruina, meic pey ni ni thay bammei tuang di the. Maansei patmei hei thu tei pat bo, pi ganv khou, tingkauh Ravguangc rui pat the, samei kumna thay the. Patmei tuang kathiat kariak mpeyna nai, tiki mei tei sa bam mak sini, thay the, kumna tingkauh Ravguangc khou ruina, aniu Zeliangrongmei, mei kandih khou lungcna bammei, maansei kaguay hei tingkauh Ravguangc rui pat the. Maansei pat thena taw khou, maansei ta damclou bammei tuang purpose hei tabui zaeng cho twna. Maansei ta damclou bammei tuang purpose hei, tingkauh Ravguangc ta kalum kagana, tingkauh Ravguangc khou zaeng lana, tingkauh khou zaeng, tingkauh Ravguangc ta chakhwang swna, kamei ta kalum kagana, bam kandiu twna tingkauh Ravguangc ruina damclou tuang e. Aniu maansei ti hei. Kumna maansei damclou taanv pi tang thu, tabui pat tha pi tang khou, kamei ta kalum kagana, kamei ta chakhwang swna, bam du khang twna, damcloumei maansei nana di thina, kachak, ravchap hei ti thi ta. Rav za, Rav tuang kamei ta ningna bam nimei tuang chapliak kazanc hei, tingkauh Ravguangc chapliak twna aniu khang thu tiilou the twna. Zeliangrongmei, Ruangmei, Kabuimei, zat ruina kalum kagana bammei ravchap zanc hei, tingkauh Ravguangc chapliak twna kaw the twna. Mei tingkauh Ravguangc chapliak khou ruina, pat bammei puat hei tiam pat bo, twbi ganv khou. Tingkauh Ravguangc chapliak khou nai bammei puat hei gay the, mei sa dat ngam mak khe. Puanc kai rap khou ruina, theihmei nganvna nai the. Mei mathangc khou ruina, lamlou lou swna, mun kalou dat puni ne. Mun mun zau tu khu hi. Sam de, na da lu nung kau wang mi da bo. Hei phey luan tuang luan the. Mei mathangc khou ha. Lamluan lu swna, lamluan kum kei twmei tei. Mualou dat puni ni. Nuang khou ti tu bam diu. Kathumh swmei tuang General Conference tuang duty laalou bammei Housing tuang Executive Secretary Pou Khangkhu Ga khou, khatni guest of honour, Assam Manipur Nagaland tuang Vice President Pou Luni Hei, khatni Mulu Khambuan Gangthau, Khambuan Alau, da sa pu dun kaguayna tini rei, hei ke kanei mi khou, nkau luang zan khou, lung tuang the. Magam guaymei sei, kathumh tangmei tuang General Conference khang rui, mapung tiphau khang twna, kiammei dai, aniu lana kasa mak khang, aniu lana khang kakhan mak khang, hei khat khou kum salou ni. Mei hei kadi kai tu, how the, twmei zaeng khou na, karana khang kakhan tu, karana khang ning tu, ai lu swan thay the, ai la sa thay the, ai lam thay the, pang lu thay the, asak lia tu ai tip the, nu. Ding ni mak ta, taanv ta mak tia. Khatni kapaan khou sam lou mak tuang, katow khou sam lou mak tuang, kana khou sam lou mak tuang, kakhou na ri man tuang. Kummei tu, sei na tuang thing tiilou bammei hei ni. Sa tu sa bam de, protect sw mak khe, nge nge khe. Mei tu nge khe tu, kumna, kati, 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 kabu kai na, kaw bam, kabu na tuang e. Mei hei thei pang bam de na e. Example khat salou ni. Nang thang bam kulung khat ni, khat salou ni, example khat. Pri khat. Nsu kan thau nunc thai bam kum de. Kakai kaikhunc khou rui na. Kaikhunc ryanra zaeng khou rui na. Gaymei pu e, akai zu hei zuan tho. Mei zu ha, zuan palou kaikhunc khou sizin de ta. Akai hei lungc si kai ni the. Khou rui ni zaeng hei lungc di su. Salou twna, kakai khou hei, kakai khou rui na, zu kazay. Mei sw de thu, mei nu hei tuang program hei, kabang tei kai damei swna, program number 14, traditional drumming khou tei, laalou dumei, Kazanc Sapuang na sa ganv khou, Sapuang swmei, apu swmei pou Ravguangc zuak tauhmei, kamei tei bam e tei, kaganv kha. Zanbang. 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 Tuna Khimsuang dui de. Tuna Khimsuang. Mei guay na king ma. Agan Khimsuang ke ni ta. Kumna tau de mei na si tu zang de kuan. Mei si tu zang de kuan. Kani mong lang kasu kan tu. Rui riam khou Heipou Tingkauh Ravguangc sam ting thianmei, kandih kata karana, nunmei ta, kasuan katuang suaihiam lan hina, kalum. Kaneimei khou sei, bampi rang khou bam ziak ra bammei. Guest of honour tei, apou swmei, kazanc kading apou hang ni hei. Vice President, Assam Manipur Nagaland tuang, kaganv tingsaengna, hung bammei, ntha pasina, kasina, function kum hei, action swna, kau rau ta ta khang bammei, Ravguangc suaihiam pa ta tan bammei, kaganv tingsaeng, kan Vice President tha, sei, sinauna, meic gay ni thay the, sei ni thay the, kum twna, kum area khou hei Vice President khatlou kan thu, lou kan nai, siam khou howlou twna, kadung bammei, pou kazanc lou gay twna, kamei ta ni kum tui kum the, kumna pou swmei, mu bammei, pou zanc khou, pu khou, kai khou, dan tina, guanmei, ta ni tui kum the, kumna hei, pou kia, kumna za, bammei, zanc khan kia, kumna pou kazanc ni kazanc, secretary, nam member, nam khang kangmei, kum kum phalan nunc, nam ni tei pei pou pei pei bammei nunc, kan sw kan thau nunc, sam kuang an, ni muang kum pat bammei nunc, kai tuang bammei nunc, nam ni tei bai baimei kai tuang khou rui na, asei, hei tuang aniu guay tuang conference tuang, Heipou Tingkauh Ravguangc tuang, latcham tei ni hi rui na, gang bammei nunc nam nam khou kai tuang swmei ta ni na, kumna, an hei tui na, phan kummei ga e. Sei hei aniu guay tuang, tabui cho tu kai khou, loss of religion, loss of culture, and loss of identity twmei hei tabui zaeng hi tiam cho. Thau rei khou tingkum, thay khou nunc khou, namei tei, 1931 hu twmei kumna hymei. Mei tuang latkaeng hei, pou zi duanna, pei ai ni kan. Gam tuang mei tei twna, mathang mathang ai zaeng sa pat de ne. Sei hei, kaganv tu tak kan he ki, ta khum, thum kaza ra the, kumna amei kadat khou si kaza ra, khou si kre, ko pi hi ra. Sam pei tu, bu ta ni tu, mei ni thau cho, twna, risa sw tei kakan khou, dampa pui, bam khwan the. Kum de he ni sei hei, ni sa kan khou, dampa pui na, maansei na, bung swmei kapan tang thei, dampa pui na kapan karou tu nai, dampa pui ha le tu nai twna, mei lan mei sam na mei na ni, meipu nunc, meipu, meipu nunc sam le, kaganv tang tei dampa pui na, ha lou tu de, de na tu mei tau mei ta u swna, kuna, kuna, ta sa mei tu, meipui i hui ta han ra, mei tuang simloi sw kumna hei, du ta bam na tu i mei, aniu mei khat, mei khat, thei rou khou ma sei lou ha. Mei lungsa param khou tei, ting Heipou Tingpu Reng Suan Nang, ma hei ram khat sw the, Tingpu Reng Suan Nang kai ma, abu ra khou palei tuang hu ni na kei sa nunc the. Mei Tingpu Reng Suan Nang kai khou tei, maansei ni rei la hei khung sw tak sa mana. Kaganv lam hu bam the, bam bi kai khou hei. Khou sw pou ni na, Tingpu Reng Suan na, maansei ni na zian nei, ra ta zian tu mei tu pui na khou rui na, man ma the. Tian kari pat the, tian kari pat na khou, khou tei, ra hei na khou. Idea nai mak de khou, maansei ni na ta swluai the, khou sw pou kai ta. Khou tu the mei the hei, khou ai than, ta mei tu mei the, mei tu the mei the ta. Ra rei maansei na khou tei, khou sw sa khou tei, agay na mei the ta the. Kum khou tei, Tingpu Reng Suan na, Heipou Tingpu Reng Suan na, na, za sw na, zan sw the. Gay the, maansei na ra ni hei. Lungting lungc kan hei, pui pui swna, nung nai e, lung bai tu the, lung bai khang the, mei hei. Latzan na tei, pui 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 na zan swlou the. Kum twna, asei khou rui na, ma saram mak khe, new friend ta, kha saram kha nunc mei tu thu, nan ti du ai tu na bam tu thu, suk sa saram mak khe, mei hei, tu da hei tu akai, kumna nunc the ta. Pressure lou mei tuang ni tu si bam ra, akai zero ma thei na mei, aniu guay di lou mei za de. Aniu guay nap sung ta suangna nap paan ta paan kai tuang dei mei tuang nuh mak khe twmei hei kaphiat thauna, na la meeting thauna, na mei group tuang meeting thau the. Meeting thau the, mei tuang kau guang the. Hei ti kalam kha the. Kum na rana 93 khou, Lungguang Luang khou, khunpu lau di pu tan khou hei, bai num num, bai the, tia the twmei hei. Uza kamu ta khou 93 ka complain sw nung dang the. Mei kummei ganv kha tau lana, hei tu aniu guay sw mak nung the, aniu guay khou swmei lou puni ke. Sei hei, kum ni kathu sw tu, thau sw tu ta. Uza, uza kamu tuang leadership phang puna, mei tuang hei, Zeliangrong Religion, Custom and Religion Protection Committee Manipur tuang form sw na na, mei tuang hei, mathang, mathang, mathang meeting na na, kuan sing tu hou meeting phau na, sw na bai na, sw na, meeting ta ga na na, mei hei, akai hei, ravchap ravchap hei, aniu guay community, community, mei gay tuang sw mei tuang kan ngam tuang khe, sei thana bam hei kan ngam da, la ta mei hei kan ngam da, mei gam tu la kan te a tha du ta luai na. Hei ye, aniu na aniu guay hei, Assam Manipur twmei hei, aniu guay dai hei na, headquarter twmei hei, tingkauh Ravguangc sabriak twmei hei, aniu guay ravchap ravriak sw the, sw khou, na sw kra, aniu guay ni lou the, mei kathan na mak ge, aniu guay sa hei bam na bammei hei, tai ta khou, bui hang, lei hang lou na, na kai, na kai khou, Ravguangc zaeng lai, hang kai, hei hei tingkauh Ravguangc, aniu guay mei, ta kalum na, kai khou, sw khat za the, bam na, tuang tingkauh Ravguangc. Kalummei za the, tingkauh Ravguangc, sabriak, sa khou twmei guay ni lou tuang the. Follower tingkauh Ravguangc. Twmei hei, tingkauh Ravguangc thei lai the, twmei hei, mei hei aniu guay, kumna tipat tuang the. Hei zaeng khou na sei hei, aniu guay kani khou, kadai swna, ntai khou sei hei, ngam mak khe, ngam mak khe, government mak khe ding ti the, national ti the, state ti the, international sa akai ti bam ti mei sa, hei khou, mei zaeng khou na, mei tuang khuk kai ngai na, World Year of the Indigenous People khou hei, 93 khou, UN na kau ta ra thena. Dirungmei ravchap tingkum twmei hei, 1993 khou, UNO ruina kau ta ra the. Mei kau ta ra na hei twmei cho, kai khou, kandih hei, ravchap hei ngam de, jati hei ngam the. Christian sw bam tu, kumna katuang, katuang, katuang ravchap phung pat tu, o, mei kummei ram za, mei kummei ram za, mei tuang, tat za, thai kaban thai bam the, mei kan ni twmei hei, UN ruina kau ta ra kum tha, mei tang tei, 2094 khou, Crusoe Kangmei, World Indigenous Conference mei Geneva khou bam e, bammei khou India tuang representative swna mei ta rana, zaeng sanei twmei bam, bam ta rana, aniu katuang katuang ravchap zanc sa tho twna, za Ravguangc rui na, aniu guay, Kabui Ruakmei Zeliangrongmei ra, Zeliangrongmei tu sana aniu ta ta za, Zeliangrongmei ravchap ta, tingkauh Ravguangc sabriak e sa twna, mei khou twna, UN khou hi kei ra ta sei, international khou, URI twna, United Religion Initiative twmei khou, aniu guay tuang headquarter hei, San Francisco khou, UN Geneva khou, aniu guay tuang headquarter sw bam, aniu guay sei branch, aniu guay ta hei, kum ling suan e, kum ta sei hei, India government na, kazanna sam na puni bam the, bai ta na international na, US mei zu hei kai kalum kai pazau bam the, Netherlands mei zu la kai tu pa, khou tu cho, aniu guay India tu, phu na pat bam tu, aniu guay tu guay ta ping na phai di, khou guay, ski na rui na sa bam tu, tu, na, khou sa bam tu ai, mei tuang pri mei tuang kai sam sa e, 1975 khou. Sa hu tu khat kai ni, ai ha. Mei ta khou na kai khou, ai mei ta mei nai kai ni. Ga, khou ha, nu khat na, pok tha thu ni lai han na, ni ta na. 26 January khou, mei na sa khou ta. Kai, khapum mei ya mei guay nai, khapum sing mei kum mei ta, zai kai mei ta, kok bak mei ta, kabu bak mei ta, tak khai ngam ta na ni. Ka khang ta na, ka hei ting ngam tha. Kabu mei ta, mei hum ta ni guay mei ta ngam ta. Tam ho, ko ta ani guay, lungriang, mani, mission na pai na, hei guay ni kumna kai bu khou na, kai tuang na sa guay. Kabam ko zi than, mai no. Khou bu kumna kai. Kuga pau kamei, kamsuan kamei rina, aniu guay tuang pukha pukcha rina. Lu tuang kaba de ku sai, TRC mei guay na re, Ravguangc ta karum bam khou. Sai, Ravguangc ta karum bam ti, Nkumna zianlou e aniu ta. Nkumna zianlou bampui lungc khou hei, tingkauh Ravguangc cham dinc di kho. Tingkauh Ravguangc cham dinc tat bam ti, Indiamei guay rui thay rou ngam bam. Indiamei guay rui thay rou rana, ndih kun padeih dinc ta, ndih kun padeih dinc ta lana, gay ding e TRC phuam. Hei hei, lu tuang kabah the. Kumna, lu hei lou thuanna, huak ti khou tu, karak ta bam e, kum zaeng khou rana, phu khou sa rou tuang the. Kaneimei khou, aniu guay tuang chief guest lou bammei, khatni guest of honour, khatni ganv sw ganv thau. Kaguayna, tiang bammei ta kaneimei khou swna kaina tingkum tuang the. Kathumhmei khou, thiam thiam rui dammei, gaanvmei guay, kuna tui guay, khatni, pui sw bammei, khatni akai nai, kaguay kaguay kaguayna ta, asei tuang program khang rui na, taanv azu chinmei ta galouna, guangna, participate swlou kan bammei guay ni, nganv makna daina tingkum tuang the. Kaneimei khou, asei tuang program khou, khwang bailou khang, usuanlou khang, ravzaylou khang, hamei thu, khwang bailou khang na, katuang katuang katai katai kathau tiilou khang na, tanchuina talouna, nei mirin thiu hei, program ti how gay kailoumei khang ni, kapou ni ta program rui na, suaihiam gaymei tiilou ni tho. Panguhmei khou, latwan, gay kumna sa lou si silou tuang e tiki, tingzin kaimei na tiki sei khang gay lou kumna, ganvsinmei guay ni ganra na, talou tuang the, mei tu guay ni peyna ganra na talou the. Kumna hei guay ni, purti ka Ravguangc rui na nui bang, hei tingsuang gay lanmei, hei tingsuang pumtan gay lanmei tiilou dana, hei tingsuang dai daimei tuang tingsan gau nang sw lanmei tuang, ganvsin ti, kapou ni, kapou ti ka Ravguangc rui suaihiam gaymei tiilou ni tho. Thank you, salou mak the, apuak ni salou mak the.